Λαφίν Σαντίκ. Δέχτηκε Λαφίν. Ο κύριος Σάμος Βίτερ, α, παρασπούρνει η Καμαρκία. Αν και την Πέτερ Φινιτά, ε. Αν κλέκαρ. Αν έπρεπε να βράσει κι άλλο βελε ευρώ Βίτερ, λένε. Αν το τρώω σπίλο βόρτ. Βάτε μίλ. Αν κοιτάω το βοήν πότε κόρβε. Αν τα άντερ εμίλ. Βάτε μίλ. Εμίλ ας πίλο τούτα βόρτ πάντα. Τούτα βόρτ. Ακόμα δώσορα, ζω. Τρέχει και κόστη από τον προφρόζε. Καλά, Χανά. Να ρέχεται να ζέτα τώρα, ο Τέρ. Ρώσο λεβέρ και έρθαν ο Λάδιμερ. Με τώρα ρίχνει παρά ρολέρο, ζέτα είναι κόρβον. Βίτλα, κλαλά, έμει βαθύρου σκοτ. Ο Γκισόλ του κλαίει ο Ελατιόν Μιχάστα. Πάω σε ένα τρίδι Βίτλε. Είμαι παρανίτητα σκοτ. Ζω η Τάλα είμαι καθκή φύρα, λέγα, καθκή. Και τώρα ο Γκισόλ του Μίκυρα κλείτην ένα λόγι. Θεωρώ αυτερ Τάλια, γερά λέω βίσσιο. Σκέλβελα τα βέρα. Κλίκα ότι μου συμβείτε. Πάει σε εμάς ο Έμιλ. Πέτε, Έμιλ ασκεί το θρύου. Άρα, από να κλίκα τσέμι. Εσ... Ψίδες τον Ιδερ. Θα τερνά το Άισις πέναντι. Τφέκκες τέγα μούνου, σκύριο Λίδινα. Έμιλ με φλότα βέρτ. Άω, είτε πρά, το λέει. Άω, άω. Αλλά, άρα τσιβείτε. Άρτε ρούσα, λέει. Άρτε και τόκα. Είναι χάμαστε ο Ιστρόφινα. Είναι κλαίσιλε. Τον αδόρτ να με εμένα σπίλα. Άρτε με τους σπίλα σου, αδόρτ. Αδόρτ και τον Βάντο. Έμελε θα σε τύπα, μα κφέικερ η χίνε με κρίνκος. Αγιά, εμέ ακή πρώτα. Αυτή λέει, αυτή λέει. Να βέρε θυμίδερ και χιάδι κόμμες τα λατα φλόιτα σε νόκρα βίτλου. Ναι, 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 ναι. Να κύριε σύστ. Να στήχτες τη... Στήχτες τη θέση λέξη ότι κλαρίστ. Þá tekum við hinn gífulega vinsæli fjaraköpsleikur. Já, erum við með hann í kvöld? Það sjálfsögðu, eins og öllum heimaleikjum. Gróttu. Hvernig er þetta hægt öll þessi skotan undir teik? Hvað ætlum við séum búin að klikkur mörgum skotum á þessi færi? Þannig að við erum að tala með minnst 10-12 stíl. Þetta er skelfuleg. Þetta er skelfuleg. Fín vörn hjá Emil. Emil alveg hamast í honum. Erik gefur boltan á. Sérja, á hjálta hana, fjórar, þrjár, tvær. Ó, þessi var nálægt í. Já, ég með ætlar að koma með smóð leikþáttina. Ég veit ekki hvort það heyrist í honum, en hann að bara kynna fjárækvöldleikinn. Boltanum kastaði upp í stúku og... Einhverjir hressið þúsar að fá bolta og hauka pjakkur hérna, fekk bolta líka. Þá að skjót frá fjarðarköpsmerkinu. Ef þú setur honum þá farið inneign og farið fjarðarköp. Það verðum að þetta 5.000 krónur eða 10.000 krónur, ég maður ekki alveg. Tökur þetta, þetta einhverinn. Jæja, á, svolítið frá því. Kemum bara betur næst. Þessi áttar að setja. Herri, þá erum við konir í síðasta leiklutan í þessum leik. Staðan 62.58 fyrir Hauka og allt í játnum. Sem að
gengur ekki. Það erfitt þetta. Og Emil brýtur þarna á Erik Pálm. Á far. Sjöskot. Sem aðeins eitthvað pirraður þarna. Ærlega hann færi ekki villur. Ég myndi bara fara að beinta korona, kannski fengi hann einhver völlur, en ég veit það ekki. Kannski ekki. Já, já. Honi fóru bæði, staðan 62-60. Örku leikur. Þetta verður alveg æsispennandi, æsispennandi. Ég að segja ykkur að hægt. Gerald með boltanum að finna Davíð. Hata leið Davíð. Davíð reynir skot, semast nær honum. Sending. Jæja, koma svo haukar. Nú að spila bara tutta vörn og... Svona að reyna að slíta sig aðeins frá þeim. Erik Pálm með tryggjast það skot. Það beint honum. Þetta svakaleg. Flottur þristur á honum. Mjög flottur, Emil var alveg í honum hérna. Sem að finnur Emil. Villa. Villa dómari. Dómari, á hvað leikar þetta horfa á þeim? Jú. Var þetta ekki líka villa? Svo ég sé svona... Já, alveg... það spurning. Þarna villan, allan tímann. Eru þrír menn með flautur og ekki flauta neitt. Svona þetta bara. Já, þeir flauta það sem þið sjá. Það bara þannig. Klálega. Hann alveg brjálarandum í stúdíu. Stuðningsmaður Þórs. Sjáum við hann í mynd, alveg tríti lóður. Með HM lóðurinn. Klár í daginn. Með Vú Sela. Og við erum náttúrulega klúra að vítunum, eins og fyrir daginn. Já. Þetta alveg... Há okkur reikalega að geta ekki hittu vítunum. Seinna leikur niður. Tvö stig. Við erum með 50% nýtt hérna. Nei, sjö, nei, minna með. Ekki? Nei, 50% akkurat. 7-14. Ops, jó. Emil bjargaði þessu. Já, já. Davíð. Emil finnur Óskar hinum megin. Býttu við? Jú. Sjáuði Emil, hann Emil í baráttunni. Emil hann í baráttunni. Vill hann hann á Hjalta? Hann að fá sína þriðju villu. Þú svar að vita þarlega, þetta bikarleikur í kefninu. Já, það bara einn leikur og svo búið. Þetta bikarleikur og bestu kefninu. Flott sending. Fín sending þarna. Erum ekki að grínast, henn erum enda að klúra þessu undir körnum. Heldur áfram. Þetta ótrúlega. Boltinn bara vill ekki ofan í á þessu færi, það bara það. Vladimir. Erik og Bjarki og Emil, ver skotið. Og hann tekur frákastuð. Semas, hvað gerir Semas og fallegur snúningur þarna og Vá, wow, vel gert. Ekki frá því að það farið að koma í mann smá svona tauga titringur? Jó, jó, klála, klála. Þetta orðið aðeins spennandi. Haukar Erik Pálm með þryggjastarskot. Hann hættir ekki að hitta hans ekki. Semas á Davíð. Davíð klikkar, Emil í baráttunni og hvað? Fær villu á einhvern núna. Villa á Vladimir. Hans þriðja villa. Já. Og Filip kemur inn á í staðinn fyrir Bjarka. Og hjá Haukum koma Haukur og Sveinnómar inn á í staðinn fyrir Davíð og Óskar. Nei, býtum nú við. Vladimir kemur út af. Bjarki aftur inn á. Hjá Þór þarf að segja. Haukur.
hérna, Sveinn Ómar. Þetta er villa dómari. Þetta er ekki villa, þá veit ég ekki hvað. Jæja, það þýðir ekki að tuður í þessum. Nei, við erum að hætta tuður í þessum. Það þýðir ekkert. Haukar, leikmenninni megi ekki láta þetta fara í tuður í þessum. Nei, það er bara mikilvægt. Haukur upp í tryggjastæð, sko. Gerard nær frákastinu. Það maður láta þetta frákast telja eitthvað. Hoppa sí. Emil. Finnur Sveinumar. Og hann setur hann niður. Já, flott hjá þeim, gringjum. Nú telur hver svo. Og þetta Erik full einföld svo hann þeim. Emil þarf að spila betri vörn að hann ekki. Hann alveg hún heitur, það bara þannig. Sem að... Jó, og hann í fyrir hann, hann vildi fá villuna. Og ekki fara villur, en þá. Hann vildi alltaf, bara þannig, ég sá að það ekki reynda sjálfur. 71-68 Og Erik Palm Nei, hann klikkar Nú klikkar hann Sveinn Ómar nær boltanum Nú eftir þessu leik, 6 mínútur Og Gerald klikkar Sveinn Ómar nær boltanum Inn á Semas Semas hann í baratinu, missur boltan Erik nær boltanum Filip og hann setur hann niður. Þetta bara hörkuleikur, maður. Þetta er... Þú hefur verið hörkuleikur og orðin hörkuleikur. Þetta bikarleikur. það ekki Alvöru. Eina orðið yfir þetta. Jó, klálega. Sveinnum að fyrir hana. Og... Nei. Haukar enn á bóta. 8 sekundir eftir á skotklukkunni. Og það skipting, Vladimir kemur inn á og hérna Þorsteinn og Baldur og Bjarki út af. Villa, já, aldrei. Allan tíman. Aldrei raunningur. Þeir voru reyna að fiska raunning á hann. Villan hann á Erik Palm, hann að fá sína fjórðu villu. Það nú ágætt, hann kannski hann geti farið bara út af það. Spurning hvort að Semas reynir þá ekki að koma honum bara endalega út af. Hann búin að vera að hitta fyrir það í kvöldum að það. Það skora mikilvæg að hverju. Haukur, Finnur Gerald. Gerald upp í skot. Það stutt skot. Og langur bolti, Semas næri sig ekki. Og Filip. Klárar þetta með tróst. Kemur Þórsurum yfir. 71-72 fyrir Þór, 5 mínútur eftir. Emil og Gerald. Gerald upp. Ekkert dæmi. Og Emil bara að fá sinna fjórðu villu. Já, hérna maður. Þetta fljótt að breytast. Það voru mest yfir 7 stigum held ég á hann. En núna Þór komið yfir, einn stig. Nú bara að spila. Þeir eru bara að róa sig og spila sinn leik. Menn að spila bara vörn. Ekki yeah. láta þessi læt og hafa áhrif á sig. Ég held að þetta sé bara spurningin hvor vill þetta meira. Já, það ekki. Byttu við. Sóknarvilla. Fimmta villan á Erik Pálm. Sóknarvilla dæmd á hann. Hans fimmta villa. Hann búinn að vera langbesti maður Þórs í þessum leik.